Perkenalkan, nama saya Noviana Priscilia Katangin, kelas Sistematika E, semester 7. Tujuan dari pembuatan video ini untuk memenuhi ujian akhir semester mata kuliah Pastoral Konseling. Video ini terbagi menjadi beberapa sesi. Sesi pertama, pertemuan 1 sampai yang keempat itu pertemuan atau perjumpaan saya dengan klien. Yang kelima itu analisis. Shalom, selamat malam. Kak, perkenalkan, ta pe nama AM, usia 20 tahun. Pada saat ini saya sedang menempuh pendidikan, yaitu sebagai mahasiswa. Kak, kita pe maksud dan tujuan mo datang deng Kak ini, mo konsul tentang kita punya pengalaman hidup yang pernah kita lalui sampe skarang, kita rasakan no katu, Kak. Tapi permasalahan itu, kita sebagai anak yang bisa dibilang suka bergaul dengan orang-orang, cuma kita membatasi ta pe pergaulan karena kita malu dengan ta pe keadaan fisik. Karena bisa dibilang, kita cacat karena ta pe kaki sebelah beda deng ta pe kaki yang sebelah kiri. Jadi, kita dang barasa insecure skali, Kak, ketika kita kumpul di banyak orang. Pada waktu itu pernah ada kejadian waktu SD, kita da sementara olahraga, torang jam pelajaran olahraga, kong kita so berbaris no katun, so berbaris, so mengikuti aturan bahwa torang musti biking barisan seperti ini. Tapi pas so di lapangan, ta dapa dengar ta pe tamang da babilang pa kita bahwa ada ta pe tamang satu da babilang no, kata da bagara ta pe fisik, da bilang cacat, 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 cacat begitu. Jadi dalam hal ini, kita pertama da tahang no, abis itu ta pe tamang datang ulang, napa dia masih ja bagara pa ngana. Mar akhirnya kita so nyanda dapa tahang, jadi kita so lost control, kita maso di kelas, kita pukul, ada yang sampe sesak nafas, ada yang satu sampe badarah, sampe de pe seragam itu warna putih to, Kak, jadi full dengan darah. Jadi, kita dapa se maso di kantor, dapa marah, dapa panggilan orang tua, karena ta pe kelakuan nyanda bagus. Cuma dang, Kak, apa salahnya sih ketika torang mau membela torang pe diri, bahwa ketika torang ditindas, pasti torang harus membela torang pe diri to. Nya mungkin torang ketika orang mo tindas, orang mo susere, orang mo bicara, kong torang nyanda mo buka suara. Jadi waktu itu kita berpikir bahwa kiapa kita mo tako dang, kiapa kita nyanda mo buka suara, atau kiapa kita nyanda mo bertindak dang saat orang mo hina pa kita. Jadi sampe skarang dang rupa barasa masa lalu itu, de pe permasalahan di masa lalu itu masih tabawa-bawa sampe skarang. Kita dang barasa rupa sampe kuliah ini barasa rupa masih insecure dengan ta pe keadaan hidup, atau kita pe, lebih khusus ta pe fisik sih. Kita suka malu, suka ja menyendiri, suka ja nyanda suka berkumpul dengan orang-orang banyak dang bagitu. Kita lebih suka berkumpul dengan orang-orang yang memang so tau kita pe fisik dang bagimana. Kita pernah manangis-manangis, Kak, karena suatu dan lain hal bahwa kiapa kang orang-orang di sekitar pa kita nyanda mo laeng tidak menerima ta pe fisik yang skarang ini dang, yang nyanda sempurna ini. Kita kadang berpikir bahwa Tuhan nda adil dang dalam ta pe kehidupan. Ketika kita suka mau berproses, ketika kita suka dang mo menjalin hidup atau melakukan segala sesuatu itu seperti orang lain, tapi kita dibatasi karena ta pe fisik. Contoh jo dari ta pe keluarga. Kita kan hobi suka iko perkemahan to, Kak. Kong suka mo mendaki, mar waktu itu orang tua ada batasi karena fisik sih. Cuma rasa bagimana e, rupa sedih skali sih ketika torang suka melakukan torang punya kegiatan yang torang inginkan, tapi selalu dibatasi. Jadi rupa rasa sedih sih, Kak, karena suka jadi rupa orang lain yang boleh melakukan de pe aktivitas, cuma dibatasi oleh keadaan diri yang bisa dibilang nyanda mampu dang. Jadi rupa rasa sedih, marah, campur aduk, lengkali dang barasa dang rupa mo kasi salahkan, mo kasi salah samua ini pa Tuhan dang, bagitu dang. Kiapa dang sampe se lahir pa kita itu dengan bagini dang, fisik yang nyanda sempurna. Cuma kita barasa no katun, Mungkin ada satu dan lain hal yang Tuhan mau bikin pa ta pe hidup. Cuma sampe sekarang kita masih insecure, jujur, sangat insecure ketika berada di banyak orang. Ketika orang lain kan kalau mo bajalang sempurna to, beda deng kita dang bajalang rupa bakento bagitu. Jadi rupa rasa nyanda pede dang mo bajalang, jadi sesadiki batempel-tempel pa tamang bagitu dong, Kak. Jadi rupa rasa sedih skali dang bagitu. Deng rupa belum menemukan sahabat atau teman yang boleh menjadi tempat curhat dang bagitu, Kak. Jadi bagaimana sih, Kak? Boleh nda kase, maksudnya kase masukan pa kita, kase semangat bagitu dang. Jadi, Kak pe saran dari apa yang dialami bahwa Dek dikucilkan oleh Dek pe teman, dikucilkan oleh Dek pe keluarga tentang Dek pe fisik begitu, pastinya Tuhan memiliki jalan tersendiri dang for Dek boleh mo menanggung ini. Jadi, Dek jangan sampe putus asa. Dek tetap semangat untuk Dek mo menjalani kehidupan ini. Terima kasih, Kak, atas depe masukan, depe saran yang boleh kasih for kita dan sudah boleh jadi pendengar yang baik. Kong, Kak, boleh nda kita mo bakonsul ulang pa Kak? Boleh skali no, Dek. Kalau Dek ada waktu, nanti Dek batanya pa Kak, sapa tau Kak nda sibuk, boleh no katu. Oke, oke, Kak. Jadi begini, Dek, torang pe perjanjian pertama dang, sebelum torang mo mulai diskusi ini, bahwa Kak ada mo ambe dokumentasi. Jadi sementara Dek ada bacarita Dek pe pengalaman hidup, Kak ada dokumentasi no. Boleh to? Boleh, boleh, Kak. Kan sesuai tadi to, Iya. perjanjian. Iya, iya, Kak. Terima kasih nih, Kak. Makasih. Iya. Selamat malam, Kak. Malam juga, Dek. Baru bagaimana kabar dang? Ada bae-bae no, Kak, ini sehat-sehat dan menjalankan aktivitas seperti biasanya, Kak. Bagus no kalau bagitu, Dek. Kong bagaimana kuliah dang? Kalau mau berbicara tentang kuliah, dalam saat ini sih ada beberapa hal yang sulit sih, maksudnya dalam pembuatan tugas begitu. Oh. Ada banyak mengalami kesulitan no, Kak. Karena biasa to, torang kebanyakan menunda-nunda waktu, jadi malas no, Kak, babikin tugas. Jadi itu sih kendalanya, bikin repotnya itu pa torang pe diri sendiri no, Kak. Itu no, Dek, musti ada inisiatif bahwa torang banyak tugas lagi, belum tugas-tugas lain dari dosen-dosen. Jadi musti bikin-bikin no, Dek. Iya. Kak, mo konsul yang tu hari. Oh, iya. Mo cerita sedikit ini tentang pas ta masuk kuliah pertama semester 1 itu kita ada mengalami banyak kendala sih, deng tantangan terlebih khusus, Kak. Kan wajar to, maksudnya ketika torang di usia bagini banyak tantangan to yang selalu datang pa torang to. Iya, Dek. Waktu semester 1 itu kita ada duduk di dalam ruangan karena mo persiapan masuk kuliah itu, mo ada dosen mo mengajar. Cuma sebelum kita masuk dalam kelas itu, dorang so baku-baku bisi no tentang kita. Jadi, mar kita anggap dang mungkin da bacarita pa orang lain, bukan pa kita. Serta kita maso, da dudu deng ta pe teman, ta pe teman ada tiga orang, teman baik yang ta so anggap sebagai sahabat skali. Itu ta dudu deng dorang. Kong nda berapa lama, pas kita maso di kelas, dorang da manyanyi-manyanyi, basusere-basusere pa kita no. Ta so lupa depe lagu apa. Pokoknya di situ dorang basusere tentang ta pe fisik dang, ta pe cara bajalang. Dengan mungkin waktu itu karena coba-coba for ba make up, mungkin karena ta pe blush on yang ja pake di pipi itu merah, jadi dorang hina lei dengan itu no katong. Ternyata itu no yang bikin akhirnya kita manangis karena sedih dang, kiapa dorang mo basusere pa kita dang. Atau kalau memang ada yang janggal dari kita punya muka atau dari apapun yang ada di pa ta pe diri ini, dorang bilang dang, jangan dorang bacarita di blakang bagitu to, Kak. Dengan ternyata nda sampe di situ depe permasalahan, Kak. Pas kita keluar dari ruangan for belajar itu, itu ternyata pas kita badiri di muka lift, dorang le masih bacarita pa kita, dorang bacarita pa kita, mar dorang nintau kalu kita di blakang pa dorang dang, di blakang lift pa dorang itu. Kong kita da haga ta pe kustos. Kong dia mungkin karna so tau kita so barasa karna dorang da bacarita akang, jadi dia langsung buang muka pa kita, kong dia suru se badiam dia pe tamang-tamang itu. Jadi dang, Kak, kalu rupa orang bacarita tentang torang, pasti torang mo barasa to. Iya. Torang pe feeling nyanda enak, torang pe perasaan nyanda enak. Jadi, bagimana ya mo bilang, rupa rasa sedih skali no, Kak, ketika torang pe kekurangan itu menjadi penghambat ketika torang bereksperimen atau mencoba segala sesuatu dang, Kak. Maksudnya, apa salahnya sih, Kak, ketika torang itu mau berdandan begitu, tampil bersih kan di banyak orang kan ndak salah, sopan. Cuma itu no, selain ta pe fisik, dorang hina le ta pe cara berpakaian begitu dong. Jadi rasa sedih no, Kak, rasa insecure, paling insecure, ada di posisi insecure skali sih waktu itu, Kak. Bakurang hati skali, rasanya ndak pede, rasa campur aduk samua. Sampe banyak kali dang, Kak, ja pulang ka kos itu selalu menangis karna nda sanggup dengar orang pe bacarita tentang kita. Lain kali kita batelfon pa ta pe mama, kong ta pe mama cuma kase nasehat no, tetap jalani jo no katong. Itu no, Kak, ta pe pengalaman yang boleh kita sharing pa Kak dang. Mengecewakan sih no, Kak, mar mo bikin bagimana le? Depe kos jauh dang dari kampus? Iyo sih, yang tu hari jauh sih, ada di kos di kampus ke atas lagi sih, Kak. Di Kos King depe nama no. Tapi depe mama selalu dukung kan pa Dek? Iyo no, jadi kase support, makanya sampe saat ini Dek masih ada sampe sekarang dang. Maksudnya, meskipun jujur masih insecure skali no, Kak, ketika mo baku dapa deng orang banyak, karena terutama fisik sih, Kak, lebih dominan ke fisik sih, itu no, Kak. Berarti Dek ja ke kampus dang, sekarang kan masih online. Dek ja ke kampus dang ini? Iyo, ada no, Kak, ja ke kampus. Jadi ketika pas mo ke kampus, biasa kan ada anak mahasiswa baru yang nintau pa torang yang kaka-kaka tingkat. Itu dorang da lia no, katong da lia ta pe fisik dari ujung rambut sampe ujung kaki dorang lia-lia. Jadi dang kita rasa malu no, akhirnya sebenarnya so nda ada tu rasa insecure atau so berkurang sedikit, ini so muncul ulang. Jadi mo bikin bagimana katong, torang nimbole rubah itu to, Kak, gitu no. Tu musti Dek yang percaya diri jo no. Iya. Lantaran torang sebagai manusia, tak mungkin to torang mo ubah torang pe fisik bagitu. Kalo kwa boleh merubah, so merubah, tapi ya itu dari kepercayaan diri no. Dek musti tingkatkan dang. Itu no. Jadi sekarang so mulai juga bilang pa diri sendiri, musti percaya diri no, katong, Kak. Oke, Kak, makase ne depe konsul hari ini. Boleh kita mo bakonsul ulang? Boleh no, Dek. Nanti bakabar ne pa Kak, supaya Oke, siap, Kak mo luangkan Kak pe waktu. Ya, makase ne, Kak. Oke, hati-hati di jalan, Dek. Makase, Kak. Tuhan Yesus memberkati. Ya. Selamat sore menjelang malam, Kak. Selamat sore menjelang malam juga, Dek. Maaf nih, Kak, so datang selalu malam-malam. Karena berapa hari ini mo pagi, siang, sore da sibuk kwa, Kak, da kuliah to, kong sementara-sementara ujian. Oh. Jadi da kerjakan tugas UAS dulu, UTS, dan tugas-tugas lain no, Kak, itu no. Iya, nda apa-apa no. Itu no. Kita mo bakonsul yang masih seputar yang lalu dang, Kak. Oh. Kan kita masuk tahun 2019 to, Kak. Jadi, Oh, di angkatan 2019. Iyo, Kak. Oh. Masih muda kan, dapa lia, Kak. Itu no. Kong mo cerita, kan kalo teman-teman yang lalu itu, itu dorang kan masih memandang pa kita itu dengan sebelah mata to, Kak. Masih ba lia-lia ta pe fisik begitu. Tapi untuk sekarang mungkin karena banyak yang so tau, jadi dorang so nyanda terlalu banyak bacarita no, Kak. Mar nintau eh, kalo di luar, kalo di dalam kan torang nyanda mungkin mo pantau semua to dorang to, mo bicara tentang torang. Jadi, Sejauh ini barasa dang, Kak, so berkurang no orang-orang yang menghina pa kita begitu dang, Kak. Cuma yang jadi permasalahan di sini, ada kan anak-anak angkatan tahun 2020 dan 2021. Oh, yang baru-baru udah masuk ini, baru-baru udah masuk ini. Tahun lalu, kang. Kan torang kan banyak tugas, jadi diwajibkan untuk pigi cari buku to, Kak. Iya. Jadi ja pi perpus. Oh, dek ja pi perpus. Iyo, Kak. Rajin skali ja pi perpus karena ada mo biking tugas pe banyak. Kong kalo mo pi perpus itu, kan banyak dorang anak-anak dari semester 1 deng semester 3 to, dengan ada kaka tingkat mungkin baurus dorang pe tugas dan tanggung jawab dang, Kak. Kong setiap kita mo datang ke kampus, setiap kita mo pi perpus, ada saja no, Kak, ade-ade dang bahaga nda bagus pa kita. Kasihan. Entah kiapa stau da bahaga sadis-sadis begitu. Cuma dang yang kita tau pasti tentang mengenai ta pe fisik no, Kak. Cuma dang, itu no, karena dorang juga dalam lingkungan baru to, pergaulan baru. Jadi dang, dorang itu belum tau dang pa kita itu sebenarnya bagimana. Mungkin dorang tau kita dari kecelakaan, makanya bajalang begitu, tapi sebaliknya to, dorang nintau dang kita pe fisik yang sebenarnya bagimana. Jadi itu no, Kak, mo bilang insecure, masih no, cuma kurang sedikit dang. Iya. Jadi so kurang sedikit karena banyak teman-teman juga memotivasi. Ada juga, Kak, to yang kita ja ba konseling akang, Kak, yang ja boleh ja dengar akang kita pe curhat begitu dang. Jadi so lebih menipis lah bisa dibilang kalau mo insecure no, Kak. Cuma dekat-dekat ini rupa barasa so mulai ja naik ulang sadiki sih, Kak, karena kan ada ade-ade baru to yang ja bapandang reme bagitu dang pa torang, tanpa dorang tau torang ini dorang pe kaka tingkat dang. Setidaknya dorang kan tau etikanya for bagimana for mo berikan salam bagitu atau menyapa to, setidaknya basalam bagitu dang. Ini nda sih, Kak. Sejauh ini yang kita ada lia cuma beberapa anak-anak baru yang jaga basalam bagitu pa depe senior atau pa dosen bagitu dang. Jadi bukan cuma karena ta pe fisik juga yang kita mo konsul akang pa Kak, cuma beberapa hari ini rupa itu no, ade-ade tingkat dang rupa kurang menghormati bagitu dang. Torang katun nda perlu mo cari-cari no katun dorang for mo hormat pa torang dang gitu. Cuma setidaknya kan dorang so lulus, dorang so tau. Jadi dorang so musti no katun menjaga dorang pe kesopanan to, sopan santun itu kan wajib to, Kak. Mungkin to, dek, karena dorang nyanda dapa ospek langsung to, sama deng Kak waktu 2018 deng 2019 to, dek. Iya, sama sih, Kak, kan itu masih langsung to, jadi memang masih kayak dipantau terus dang. Jadi torang terbawa dari hal itu. Jadi torang lebih kayak menghargai dang orang. Beda deng dorang to yang cuma secara online. Itu no, Kak. Kong untuk masalah insecure itu no, tadi dang karena so mulai tatamba sedikit karena ada anak-anak baru to yang masih, maksudnya, perlu beradaptasi dang dengan lingkungan sekitar. Mar rupa bapikir-pikir dang, Kak, kiapa mo insecure kang katun? Maksudnya Tuhan so ciptakan torang seturut dan segambar atau serupa dengan Dia to. Jadi dang, kita so berapa hari ini merenung no katun, rupa Kak ada kasi nasihat pa kita musti percaya diri to, terutama pede. Jadi kita so mulai percaya diri no, Kak. Jadi kita so menyalurkan kita pe bakat ini yang terpendam itu, kita iko UKM basket. Sebenarnya banyak sih yang menolak dang, Kak. Termasuk keluarga, termasuk ta pe mama menolak bahwa kita mo iko barang-barang bagitu dang, mo balompa atau barang terlalu lelah karena memang kita pe fisik lemah sih. Cuma kita menekankan dalam ta pe hati, ta pe diri, ta pe pikiran bahwa torang musti coba no katun, musti coba hal-hal baru dang katun. Jangan torang terpaku di torang pe fisik dang. Jadi itu no, Kak, rupa Kak bilang percaya diri. Jadi kita percaya diri no, Kak, so mulai ja iko kegiatan-kegiatan di kampus rupa vokal group, ta so ja iko. Oh, Dek ada iko. Iyo, vokal group basket, begitu. Bagus ya, Dek. Itu no. Iko-iko UKM. Itu no, Kak. So suka-suka mo iko-iko bagitu dang, supaya mo buktikan bahwa ketika orang yang berkekurangan itu boleh melakukan aktivitas seperti biasa dong, Kak. Itu sih, Kak, yang kita mo konsul saat ini, Kak, no. Atau Kak kurang kayak kasih semangat gitu kan. Aduh. Dek sumpah bersemangat sekali. Iya sih, so bersemangat no katong, Kak, karena torang nyanda selalu harus terpuruk terus toh, mesti bangkit. Itu sih, Kak. Karena ada Kak juga, ada sahabat, ada orang tua yang support toh. Itu sih, Kak. Kalau di apa, di perpus dang, Dek, kan ada dosen toh yang jaga-jaga. Kong bagaimana dang Dek pe interaksi deng dorang? Sejauh ini sih, Ner itu bagus sekali sih, menanggapi anak-anak, sopan. Kong baku sedu kan? Iyo, baku sedu sekali, bagus sih. Makanya rupa nyanda terlalu aneh begitu dang mo maso di perpus, rupa nda baku dekat begitu, tapi ternyata depe orang bagus no katong, mudah diajak bercanda, mudah diajak untuk diskusi begitu no katong. Welcome sekali. Iyo, welcome sekali sih, Ner. Itu sih, Kak, yang boleh kita mo konsul pa Kak saat ini. Kan Dek so, untuk tahun ini so ja baku dapa dengan Dek pe satu kelas dang? Iyo, ada no, Kak, baru-baru torang ada ba ujian lisan, ada baku dapa no, Kak, dengan dosen, dengan teman-teman. Bahagia sekali no, Kak, karena so lama karena pandemi to, jadinya baku dapa, jadi ta baku dapa no, bagitu no, Kak. So senang no, ada terhibur sedikit dang. Ada boleh mo bacarita pa teman to. Oh, bagus. Termasuk juga no pa Kak. Nah, itu no, Kak, yang boleh kita mo konsul no. Iyo dang e, Kak, makase ne. Kita so mo permisi dulu e, Kak e. Oh, Dek so mo permisi. Iyo, oh, kita, mar boleh to, Kak, kita mo konsul ulang? Boleh no, Dek. Iyo sih. Karena kita so rupa so nyaman sih bakonsul. Aduh, Kak, karena makasih, Dek. Kak pendengar yang baik, di saat kita mo bacarita, Kak nya potong-potong, Kak mendengarkan dengan baik. Jadi saat ini yang kita butuhkan sih itu seorang pendengar yang baik no katong, Kak, supaya dang sedikit meluapkan kita punya isi dalam hati dang begitu. Iya. Kita pe kemarahan boleh kita luapkan yang kita bercerita tentang kita pe keseharian no katong, Kak. Jadi kita harapkan dari kita mo bakonsul ini no katong, Kak. Deng jangan bosan-bosan nih, Kak, mo terima pa kita, Tuhan. Malahan Kak rasa bersyukur dang ada ya seseorang mo percaya sama Kak, mo bacarita depe masalah hidup. Itu no, Kak. Apalagi Dek seperti ini toh. Iyo. Sekarang so memiliki semangat yang memang kayak menggebu-gebu ini no. Iyo, itu no, Kak. Makanya no dari itu. Jadi makasih banyak nih, Kak, sebelumnya. Mo permisi dulu nih, Kak, deng maaf so baganggu nih. Aduh, nyanda apa-apa eh. Iya, jadi babae di jalan nih. Iya, iya, mo permisi dulu. Kong mo pulang nae apa dang ini? Ada mo bajalang sih, Kak, ada deng tamang-tamang. Oh. Iya. Mo permisi dulu ya, Kak, eh, makasih. Yo, hati-hati nih. Malam. Yo, Tuhan Yesus berkati. Iya, iya. Selamat malam, Kak. Malam juga, Dek. Kak, ta mo bacarita kwa pa Kak. Cerita apa? Ada yang baru ini. Iya, no, kata itu tu lalu tuh, kita dari kampus tuh, dari perpus, kong karena so lapar, jadi da turung pigi apa tuh, Kak? Da pigi di kantin, da cari makan. Kong abis itu, pas da pi makang, da dudu dang, da baku mangada, nintau itu adik kelas atau kakak tingkat. Cuma kalau kakak tingkat kita boleh tau no, Kak. Cuma kita lia itu rupanya adik tingkat yang baru maso ya, Kak. Kong pas kita deng teman da makang, dia dang bahaga nda bagus katong, kata kita deng teman. Jadi, so ina tu, Kak, mo makang. Kong ta so mo badiri dang bagitu mo togor. Cuma ta pe teman bilang, "Nda usah, katong sebentar mo lebe tambah ribet dengan besar tu permasalahan." Ya, begitulah, Kak, kita pe keseharian dan ta pe cerita dang di hari ini no katu, Kak. Banyak sih cerita-cerita, cuma itu sih yang paling kita suka mo carita pa Kak. Deng mo membahas tentang tu lalu dang, Kak. Kita ada cerita pa Kak itu dang. Itu mulai sekarang kan kita so lebih percaya diri no, Kak. Rupa Kak bilang, kase semangat, semangat pa kita for kase percaya diri dang begitu. Jadi kita so mulai percaya diri no, Kak. Jadi so bersikap, mo bilang bersikap bodo amat, mar nyanda juga. Nyanda juga. Cuma bukan bodo amat karena, oh, nda usah masuk kelas, bukan begitu ya. Maksudnya bodo amat dengan orang-orang pe bacarita dang pa kita tentang ta pe fisik tu terlebih khusus. Kita sekarang so lebih happy-happy dengan kase sanang ta pe diri deng orang di sekitar pa kita, terlebih khusus ta pe keluarga dong, Kak. Jadi kita so mulai bilang pa ta pe diri, ayo semangat dengan percaya diri no. Itu no katong sih, Kak, ya. Iya. Kita ada inga Kak pe pesan, Kak pe saran, Kak pe masukan, Kak pe kase semangat pa kita no, Kak. Itu sih. Memang begini, Dek, kalau tu orang-orang yang kayak suka merendahkan deng orang lain, itu torang harus balas deng dorang, torang buktikan dang bahwa torang biar torang pe fisik begini, biar pun torang ada kekurangan, pasti setiap orang kan memiliki kekurangan dan kelebihan tuh, Dek. Itu memang, Jadi, bisa dikatakan bahwa de pe fisik memang kayak terbatas, tapi de pe semangat memang luar biasa, nyanda terbatas. Itu sih. Baru Dek musti ingat bahwa ada dang de pe sahabat yang memang butul-butul mo menerima Dek, apalagi ada de pe mama dang yang selalu dukung pa Dek, de pe kaka yang selalu dukung pa Dek, selalu memberikan semangat. Jadi, pada saat orang kayak mo menjudge Dek itu, "Oh, ngana begini, ngana begini." Jadi, rupa di sini torang kayak, oh, torang harus menerima dang. Itu kan dorang pe pandangan pa torang, tapi torang jangan sampe terpuruk dang dengan dorang pe pandangan itu pa torang. Jadi torang rupa kayak bersyukur apa yang torang miliki dan buktikan bahwa torang mampu le lebih dari dorang dang. Jadi sekarang so mulai coba untuk semangat, menyenangkan diri begini, happy-happy saja menikmati. Waktu ini kan kita so rupa ada bilang lalu tuh, kita so ada kesibukan dang main basket, ikut vokal grup gitu no. Jadi so mulai terhibur dengan so melupakan sedikit demi sedikit itu orang-orang pe bicara tentang kita no, katu, Kak. Itu sih. Biar jo katu dorang. Itu no. So nya mo ambe pusing no katu kita. Torang le mo baku pusing deng yang bagitu, oh, mendarah tinggi torang sih, biasa dorang. Itu no. Ya bagus dang torang fokus pa torang pe diri, torang pe studi. Iyo. Apalagi sekarang banyak-banyak tugas tuh lagi, Dek. Jadi so ja fokus-fokus di tugas, so nyanda pusing dengan orang mo bilang apa sih. Biar di dorang. Itu no. Itu no, Kak, yang kita mo bacarita pa Kak ini hari. So baganggu riki. Aduh, nyanda apa-apa ya. Selalu jaga datang malam karena, aduh, jujur, Kak, sibuk sekali sih. Pasti juga Kak sibuk tuh, juga bikin-bikin tugas gitu no. Jadi begitu no, Kak. Nih, kasiang yang Kak so dengar ta pe cerita dari awal Tuhan sampe sekarang gitu no. Nanti kalau mo bacarita ulang nanti datang no. Iya, nah, itu betul, selalu terbuka ini. Iya. Oke, oke, Kak, iya. Kan Dek mo pulang dang ini. Iyo, so mo pulang no, Kak. So enak to, so malam kong Kak pasti mo istirahat gitu. Deng kita masih mo bajalang jauh gitu. Gitu no. Iya. Itu no, Kak, eh. Mo permisi dulu ya, Kak. Nanti torang bacarita ulang. Oke, oke, Kak. Oke, Dek. Iya, iya. Dadah. Semangat, tetap semangat. Dadah, Kakak. Makasih, Kak. Makasih so percaya pa Kak, eh, mo dengar Dek pe keluh kesah, Dek pe masa lalu deng Dek pe bagaimana Dek berinteraksi deng orang lain, ya. Iya, iya. Iya, makasih nih, Kak. Dadah, Kak. Makasih.